mayatpu kafan setpagi masail Islamgi adugumlaba matik magul lairaba ahkamsing adugi manungdagi amadi Islamna asiba miyuisingbu yamna fazaraba amadi ningthizaningai oiraba niyamda asiba miyuisingbu kafan setpinaba hukum tawbirami Nabi Akram sallallahu alaihi wasallam na haidokpirammi madudi nakhoigi manungdagi nakhoigi nachinnanaugi zimedar oiriba miyui adu mahakna mahaki kafan gidamakta yamna afaba thawang tawbigidabani maung asumna hadis kharada asiba miyui singbu kafan setpiriba miyui sing adugidamakta yamna matik magul lairaba wafam sing phongdokpirammi riwayat amada Paigambar sallallahu alaihi wasallam na haidokpirammi kanagumba miyui amana kanagumba asiba miyui amabu kafan setpiraba adu oirabadi Allah Ta'ala na mahakbu jannatta sundus amasung yamna paba reshamgi jora setlanbigani maram asina ngamliba matik yamna fazaba niyamda mayad adubu tajhiz amasung takfin tawnaba hotnagadabani ghusl tawbiraba matungda mayad aduda atar tayba mayad adubu ghusl tawbiraba matungda phadi natragana tawel na chingbana fazana taithokpiraba matungda mayad adubu kafanda thamgadabani adugi matungda mahaki ko amasung koi aduga nupi oiragana supnagi ko khaktada atar taygadabani adugi matungda laibak naton khubak ani khu ani amasung khongdon ani makta kafur taygadabani kafan karamba maungi oigani kafan gi fi asi miyui adugi thak ki matung ina oigadabani khudam oina siriba miyui aduna mahakna hingningaida juma amasung eid ki numisingda season naramba fi amasung nupisingna makoina hingningaida makoigi mapam chatpada natragana lohong khongdong bana chingba matamda season naramba thak adugi changda maduga manaba fi sing season nagadabani matawasumna angauba fina kafan ohenbana khwaidagi hena fai tawbatabu ahanba natragana amanba suduklaba pumnamak kafan oibiyai mathangda mayad aduda sepigedawriba kafan fi adubu ahumlak natragana mangarak loban jingbana dhuni pigedabani haibadi madugi maikhu adu fi aduda changhangedabani maramdi madudagi manam nuksiba laknabagidama adugi matungda asiba miyui adubu kafan setpigedabani asumna hairiba dhuni piba adu mangaraktagi henba oiroidabani nupagi kafan fi nupagi kafangi sunnat oiba fi asi ahumni ahanbada izar haibati koktagi khong phoba sangba fi ama ani subada lifafa hariba asi izaradagi khud amma natragana khud amma makhai hena sangba fini haibati kok matonda punsinba yaba amadi khong matonda punsinba yabagi changda hariba fi adu sangba oigedabani ahum subada kamis haibati kurta khudang yaudaba amasung kali yaudaba ngaktagina khong phauba oigedabani nupabu kafan setpibagi niyam ahanbada lifafa haibadi khwaidagi hena sangba fi kok umdasu punba yaba amadi khonglumdasu punba yabagi changda sangba fi adubu ahanbada kangthon aduda thagadabani adugi matungda madudagi khud amma natragana khud amma makhai changda khara hanthaba asangba fi haibadi izara adu thagadabani adugi matungda ahum subada kurta thagadabani
कुर्ता अदु असीब मियुई अदुदा सेटपीगदौरिबनिना हारिबा अदुबु सेम्बा असिसु तंगाई फदे मदुबु सेम्बगी नियमदी असांगबा फी अमा मौंग असुमना थुपसिनगदबनी मौंग असुमना हारिबा फी अदु नकन अनिमक्ता चप मानना सांगबा ओइगदबनी थुपसिल्लबा मतुंगदा फी अदु थुपसिल्लबा मतुंगदा ओलगा येंगबा मतमदा मयद अदुगी यामद्रबदा मयद अदुगी ngakdagi lauraga khu makha phoba sangba fi oigedabani adugi matungda apakpa nakalom adudagi amukka hanna mayai chapchana hariba fi adubu thupchillu mawung asumna fi adubu layer mari thokna thupchillaba matungda mawung asumna khajiktang kakkani adugi matungda mawung asigumna khajiktang kakpiyu adugi matungda hariba adugumna chapmanana atopa side amadasu kakpiyu adugi matungda hariba fi adugi double layer adugi makhagi layer adu thadoklaga mathaki layer adubu lauraga mamang oigedoriba saruk aduda khajiktang kakkadabani maramdi mayat ki kok adu lonsanba matamda yamna laina bagidamakta mawung asumna mamang thangba saruk adu kaklaba matungda kurta adubu hariba mawung asigumna lifafa adugi matungda izar amadi izar adugi mathakta kurta adu thagadabani kamispu mathakta tharaba matungda hariba kurta adugi mathak thangba saruk adubu mawung asigumna thupsillaga mathak thangba sarukta thamgadabani hariba asigumna mafam asida kakliba amadi horiba mafam asida mayad adugi kok adu thamgadabani yamna laina masida hapsanba yanabagi mawungda mawung asumna mayad adu puraklaga hariba kurta adugi mathakta thamgani mahaki kok adu ekhoina kakhiba huhalliba mafum adugi mapada ohengadabani adugi matungda ekhoina hariba kurta adugi ngakki sarukta kakhiba huhalliba saruk adudagi mahaki kok adu mawung asigumna hapchingadabani amasung kurta adubu makhathang maikaida sangna hangdokadabani adugi matungda ekhoina iruba loiraba matungda mahaki satar adu khumnabagidamakta mahaki hakchang mathakta kupkhiba fi adu hariba kurta asi setlaba matungda madugi makhadagi tapna tapna madubu lauthokadabani adugi matungda hariba asiba miyoi adubu kurta setpigadabani madugi niyamdi ahanbada kurta adugi oithangba sarukki fi adubu hana khud animak adubu mawung asigumna kupsinduna tasingadabani mathangda yetlum thangba maikaidagi mawung asigumna chapmanana kupsingadabani adugi matungda kamiski makha thangba sarukta izar fi adu oirum thangba maikaidagi hana kupsingani mawung asigumna kupsillaba matungda yetlum thangba maikaidagi amukka hanna hariba fi aduna miyoi aduda kupsingani maramdi yetlum thangba maikaigi fi aduna oirum thangba maikaigi fi adugi mathakta leinabagidamakta adugi matungda lasta khwaidagi hena sangba fi lifafa aduna miyoi adubu tasingadabani oirum thangba maikaidagi hana tasingani khong phawba adugi matungda yetlum thangba maikaidagi amukka hanna miyoi adubu mapung fana kupsingani hariba fibam asida mayat adubu kafan setpibagi niyam asi loire adugi matungda patti fi maset natragana karigumba lang amana mayat adugi koktonda khwangda amasung khong makhada punsingadabani maramdi janaza puba matamda hariba kafan adu
ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯕꯔꯗ ꯊꯥꯡꯊꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯌꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕ ꯅꯤꯌꯝꯅꯤ꯫ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯦꯞꯄꯨ ꯀꯐꯟ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯦꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯋꯥꯞ ꯇꯥꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯐꯟ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯦꯠꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ꯫